Omugurusi Fred Rusiisa obingirwe omu itaka naagira ngu akagura eitaka eri omu mwaka ogwa 1989 ahari mutaahi we owaabaire naayetwa Fredrick Bazeyaka nawe owaabaire aruguzire ahari mwine nyina Philip Rubakare. Kumara bwire ki? Eitaka kwiha obwo 89 naarituuramu okuhitsya 2018 obu ndeebire Rubakare n'abatabani. Bakutongana ngu n'eryabo. Okucondooza okwakozirwe mbega wa Pooriisi Detective ASP Alvin Arinaitwe omu mwaka ogw'enkumi ibiri 21 nikworeka ngu emyaka ku yaagumire neyetoroora, Philip Rubakare obwahati omugyenzi akeehinduka na Rusiisi ahari acres ina z'eitaka ezi yaabandize kugura ahari Bazeyaka kandi aho niho okunyurura omuguha kwatandikiire. Bakanyeta aha gomborora omu kooti ya LC3. Hati omushango gukaba guri owa Chief Magistrate, nababuuza ebaruha erugireyo kugira ngu omushango bagugarure omu LC3 yabura. Nayanga kuzayo. Ku nayangire kuzayo bagushara gwansinga. Niho mbashabire ebipapura ebi waaba noreeba eby'okugira ngu baije batunde ebyangye ahabw'okuba omushango gunsingire. Beitu kooti y'egomborora ekaija kusingisa Fred Rusiisa orubanja kandi ekasharamu ngu eka ya Rubakare egarukane acres ina z'eitaka. Beitu ekirikushobera omugurusi ogu n'okugira ngu goona amataka agu yaaguzire agarikwatana na acres ina ezi bagamubingiremu. Aba ababaine Rubakare n'abasirikare ahakuba RDC emirundi eshatu eyezire ogwahererukire Bakamugambira ngu bakaza omu busirikare bakuza kurwanisa eka ya Rusiisi kugimaraho. Ogwo family ya Rubakare einemu omwana nayeta ngu ni sergeant. Ni problem nekizibu ekyo niwe family yoona erikukwatirizaho kwonka yaba ekizibu kyamaani in the community. Ahu mbaire nahika efforts zangye zoona ekigiire kunteganisa n'ekindi nikinshaasha omutwe and what I am, am, am really like if we don't arrest that man nitubaasa butamaraho in that community. Baitu baine brother waabo abaire atwire aheeru ku aizire yahika aho yashanga boundaries eza openingire turabahura n'abataka yagira ngu eryo takugyenda naryo n'ezo boundaries zoona yashusha yazikuura. Mbwenu hati community is becoming hostile. Hati we are sensing danger. Tugambireho n'omuserukare ogu Sergeant Moses Rwankore kandi nawe ebi nibyo atugambiire. Nyowe tinyine maani g'okubinga omuntu omu itaka nkaanye n'obu ndaabe ndi omujaasi wa updf but I don't have that power and I don't have that authority. Ahabw'okuba ei baakukubingire omu itaka orikozesa emyaka makumyana, akozeise eitaka ryangye emyaka makumyana. Nyowe bakanzaarira aha muzigo, hati eitaka ryangye eryo naahikamu emyaka etaano. Omugambire agyende ashutame owe ahu ari akaineho kakye, ashutame abukaare yaaba atakwenda na n'ako akakye nkaza kugyenda. Omuserukare ogu naagira ngu naayenda omugurusi ogu amukaite ku araaheze kumusinga omu mbuga z'ebiragiro kandi abandi abateganisiibwe bangire kugambira aha kamera zaitu barikutiinirira amagara gaabo. Atushashure sente zaitu oba n'emitwaro ebiri ori omutwaro gumwe agutuheereze. Haza n'ezindi ziriyo niziiza, costs ziriyo nizikyeyongyera kwija. N'obu yaakufa, omwijukuru aryasashura. Ahabwa TV West, ndi Stuart Twinomujuni.